amiguitos, ¿cómo están? Yo soy Zoe y el día de hoy vamos a hacer un slime mágico, que aquí es lo que dice que es, por aquí dice que es mágico. Pero antes hay que presentarles una invitada especial, por favor, Pirulín, que nos va a estar acompañando en este video y en próximos videos. Bueno, ahora ya llegó el momento de abrir este slime para ver qué trae. Ok, voy a dejar a Pirulín por aquí y voy a abrirlo. Bueno, ya lo abrí. Tiene cinta. Hay que quitársela. Bueno, amiguitos, ya logré abrirlo. Y vamos a hacerle en honor a Pirulín de que lo abra. A ver, le ponemos el bracito. Que lo abra. Y aquí trae pues sus cositas. Y aquí trae el gran cosito. Que al parecer no necesita pilas. Eso creo. Pero bueno, aquí está. Y vamos a sacar las ingredientes para hacer nuestro slime. Así que, ¡epa, cartón! Y vamos a ver qué trae. Veamos. Trae una cucharita de oro, que no es de oro obviamente. Otra cucharita de oro. Lo voy a dejar aquí para que no se pierda. Colorantes y brillos. Uy. Trae un polvo que no sé qué es. Esta nota que no sé para qué es, pero luego leeremos las instrucciones. Bueno, esto está un poco raro hasta ahora porque hay muchas notas. Bueno, ya lo voy a sacar. Listo. Aquí están todos los ingredientes. Acá hay una nota que no sé para qué es. Esto. Y ahora leamos las instrucciones. Que es importante leer las instrucciones si no queremos fracasar. Lo tengo. Primero voy a elegir mi hechizo. El de amor, el de suerte, el de amistad. Ajá, ya les diré cuál quiero. El elixir de los deseos. Vamos a prepararlo. Primero son 2 cucharadas de este polvito que tenemos. 3 de agua. 8 de colorante amarillo. Y más estrellitas y lunitas. El elixir de los deseos. Bueno, aquí tenemos las instrucciones para ver mejor, obviamente. Y pues aquí tenemos el polvo mágico que hay que tener para nuestro elixir. La cantidad que necesitamos. Listo. 3 cucharadas de agua. Listo. Ahora 2 gotas amarillas. Una y 2. Eso es. Y 4 gotas. Eso. Y ahora los brillitos que son de estrellita y de luna. Estrellas. Estrellita. De luna. Listo. Está quedando súper gracioso, amiguitos.
Bueno, amiguitos, hay que seguir revolviendo. Dicen que echamos un poquito más de agua ahorita, porque ahí decía que hay que echarle como un poquito más de agua. Hay que revolver mucho, por luego encender la máquina y que nos salga nuestro slime mágico. Pero miren, hay que seguir. Yo quiero ver sí o sí el resultado. Hay que echar todo el polvo. Hay que echar todo este polvo mágico. Sí, está agarrando como textura de slime, amiguitos. Y pues hay que seguir revolviendo. ¿Quieres pirulí? Hay que revolver. Bueno, agarra la cuchara y revuelve. Ya no. Está más o menos, amiguitos. ¿Ustedes qué creen? ¿Que esto sí será un slime? No sé. Uy, sí se estira ahora. Está agarrando como textura de slime, pero ultra baboso. Miren, amiguitos, ya para finalizar hay que hundir este botón y hacer que el slime se haga, se prende. Y miren, hay que seguir revolviendo un poco. Y miren, ya nos quedó. Se siente baboso. Y no se pega. Y se pega. Ahora vamos a abrir el envase para colocarlo adentro. Veamos cómo tengo las manos. Pues pegajosas, un poquito pegajosas, pero ya me las acabo de lavar. Sí, ya sé. Ahora con la cucharita vamos a poner la mezcla hasta nuestra poción de la suerte. Ah, no, de los deseos. Bueno, amiguitos, ahora le voy a poner la tapa. Uy. Y poción lista. Aquí le podemos poner el nombre y se lo pegamos con pegamento, que aquí lo tengo. Fuente de los deseos. Y ahora vamos a devolverlo y vamos a echar un poquito de pegamento, porque ya ahorita detrás de cámaras intenté pues echarle mucho pegamento y se terminó rompiendo. Le ponemos acá y se lo muestra. Y quedó nuestra poción lista. Bueno, amiguitos, esto fue todo por hoy. Nos vemos en el próximo video. ¡Chao!